อ๋อได้ครับได้ครับเชิญเลยครับอันนี้นะครับอัครนันท์นะครับที่พิมพ์ชื่อมาโอเคได้ครับหรือว่าคุณจะอยู่ที่ YouTube พิมพ์ที่ YouTube ก็ได้ครับผมรอดูคุณอยู่ที่ตรงนู้นด้วยครับที่ YouTube รุ่นพี่ก็ไม่เข้ามาซูมเลยครับเข้าไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ชื่อกันที่นู่นเลยก็มีครับได้ครับตามสบายเลยครับครับ All right. Good morning, everyone. Welcome you to SCI33205, which is physics number 4. If you are not clear at any point in the lecture, you may stop me immediately and ask me to say it in Thai, okay, so that we could better understand. Where is that? Okay, here. ประเทศสำหรับห้อง604นะครับมีแจ้งมานะครับว่ารับวัคซีนนะครับ3คนนะครับได้แก่ชาคริตนะครับกีรติเกียรตินะครับเลขที่16แล้วก็หมายเลข2นะครับนัชนนท์นะครับนัชนนท์ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมรอก่อนสักครู่ก็ได้เดี๋ยวเสียงมันกล้องหรือเปล่าSamsung is that day I don't understand why. Okay. Someone else. Okay, กองทัพนะครับ Okay. Yes. Number 2 นัชนนท์คติวรเวทนะครับnumber 17 in our classroom, and the last one, the third person, the third student is สุรวิทย์นะครับวงศิริกุลนะครับ number 20 in our classroom, and เต้นะห้องเต้กริดด้วยนะครับกริดก็ส่งเป็นเมลมาครับส่งเป็นใบลาครับของ EP นะครับรับวัคซีนไฟเซอร์นะครับเดี๋ยวผมทำรายละเอียดเกี่ยวกับการรับของคนที่ลานะครับโอเคalright yes oh many people right here พยายามตั้งชื่อให้ตรงกับตัวจริงหน่อยนะครับเพราะว่า
คุณจุดอย่างเงี้ยผมไม่รู้ฝรั่งอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเขาเข้ามาในห้องเรียนเราแล้วก็มาเรียกว่าอะไรอะมารบกวนเคยมีปีที่แล้วนะครับเป็นฝรั่งอะเข้ามาแล้วก็มานั่งขีดเขียนอะไรในหน้าของเรานะครับผมก็ต้องเอาเอาออกนะครับเอาออกจากอ่าเอาออกจากห้องของเรานะครับก็ประมาณนั้นครับโอเคyes let's go ahead with our story here บูลินนะครับก็คุณจะดูมีประมาณ3ช่องนะครับคุณเลือกดูเอาเองนะครับที่ YouTube นะครับสำหรับคนที่ชอบอยู่สงบนะครับคุณจะพิมพ์ชื่อที่ใน YouTube ก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็สังเกตการอยู่ที่นู่นอยู่นะครับ anyone else เนี่ยนะครับขอรูดดูในคลิปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีก็คือเชื่อถืออินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับบางทีเขาก็ไม่ได้เซฟให้นะครับในซูมนี้นะครับผมก็ต้องขอรูดชื่อดูอย่างเงี้ยครับอัดไว้ในคลิปนะครับเพราะว่าผมจะได้ไปเช็คทีหลังครับเนาะก็เป็นคะแนนส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับคะแนนเก็บนะครับจะประมาณนี้มาแล้ว2 คนมาอีกนะครับอีกไม่มีแล้วนะครับ alright ประมาณนี้นะครับขออนุญาตรูดชื่อเก็บไว้ในคลิปก่อนนะครับคราวที่แล้วเกิดอาการ error ของอินเทอร์เน็ตนะครับก็เลยความผิดพลาดข้อมูลนิดหนึ่งโอเคanyone else then we're gonna go ahead with our content in SCI33205 the light travels in a straight line path right in a homogeneous medium. That's what we usually know. โอเคได้ขอบอกให้อัดซูมนะครับผมก็อัดซูมไว้ให้คุณตลอดนะครับก็ถ้าคุณเข้าไปที่ Where is that Google Classroom here นะครับเขาแจ้งนะครับว่าให้ลง Classroom ให้คุณนะครับก็เดี๋ยวขอชี้แจงคุณนิดนึงครับว่าผมเอาลงไว้ให้นะครับสำหรับ604เรานะครับเนาะเรากำลังสอนอยู่ก็แจ้งมา604ก็อย่างเช่นนี่นะครับตรง fifth lecture นะครับก็จะมีคลิปที่อัดจากซูมนะครับเก็บไว้ให้หมดนะครับตัวอะไรที่คุณพิมพ์ในแชทก็จะลงในนี้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟล์คะแนนการเข้าเรียนครั้งที่5ของคุณคราวที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคุณก็ไปตรวจสอบดูได้นะครับรายละเอียดที่คุณพิมพ์มาว่าไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บไว้ให้นะครับเพื่อบันทึกไว้นะครับจนปิดเทอมหมดเทอมของเรานะครับแล้วก็เข้าเรียนครั้งที่5ก็จะมาร์คติ๊กคะแนนไว้ให้คุณครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวอันนี้เป็นเทคนิคการเช็คชื่อของผมนะครับผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วตัวไฟล์ Google Notes ก็จะอัปโหลดไว้ให้ด้วยนะครับตัว Zoom นะครับก็จะเขียนว่า files recorded by Zoom อย่างเงี้ยนะครับก็คือไฟล์จาก Zoom นะครับขอชี้แจงให้คุณนะครับเพราะว่าเขาแจ้งผมมาว่าประเทศเขาแจ้งผมมาว่าก็ให้อัดไว้ให้คุณนะครับ
สำหรับคนที่ไม่สามารถเข้าเรียนได้อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใน YouTube ก็เปิดดูได้เลยครับก็อัดไว้ให้แล้วครับไม่มีอันใดที่ไม่ได้เก็บไว้ให้นะครับ alright let's go ahead with our story. Yes, as you know, the light will travel in a straight line manner. But unfortunately, our environment is consisted of many stuff, many media. So there will be a boundary between two layers of materials, and that there we would have a problem with the boundary. And here we are gonna consider the behavior of light that travels through the boundary. When the light travels through a substance, it's going to move from an atom to another atom, and of course the light will be absorbed by those atoms. In that absorption, the atom will also emit the light later, and these two properties will depend on each material. Each material will provide the absorption and the emission differently. So that we would have to consider different properties of the light traveling like this in different material. Okay, the speed of the light varies among several media because of these two properties, absorption and emission ability by the atom. Okay, let's consider this figure. We have two substances. The first one is illustrated in the gray area here, and another material is depicted by the blue area here. The light, which is representation of electromagnetic wave, start from the gray area, and it travels through the boundary. Okay, the border between material gray and material blue. Let's say it's tied. It's named as material A, material B. Okay. At the beginning, the electromagnetic wave in terms of light has its own wavelength like this. Okay, this is the wavelength. It's measured from the peak. Okay, from the peak of one sinusoidal to another peak of the sinusoidal. So it's called the wavelength. It's denoted by lambda with subscript 1 because this is the wavelength in the first material, in the first medium. Okay, medium A. And of course there is fluctuation, right, or oscillation. At a certain time the light will travel ahead like this. Okay, we'll go ahead like this, and there will be speed, and speed is denoted by variable v with subscript 1. Once it's go beyond the area of the material A in the gray area, it's gonna reach the border or the boundary between the gray and the blue one, material 1, material 2. At this in this material, it has different structure of the atom. So the ability of light absorption and light emission will be different from this one. Okay, the two properties. And there we come to the shorter wavelength, okay, which is denoted by lambda 2. And you can see here that the peak, okay, the wavelength is measured from one peak to another peak.
The distance between this peak and this peak is denoted by lambda 2, and what you can see is that lambda 2 is shorter than lambda 1 right here. Okay, and of course the speed or the velocity is a vector quantity, right? So you can see here that the speed is quite high because the length of this vector is quite long, due to the longer wavelength. Okay, when the wavelength is shorter, we are gonna have shorter velocity as well. Okay, it's denoted by vector representation in the same direction. Okay, the light travel in the same direction from top to the bottom, but the speed is different. This one has lower speed because the length of this vector is shorter than this vector. All right, and the speed is not. It is suggested by some physicists that to use another quantity which is denoted by n, and n is the ratio between the speed of the light, which is approximately in our high school level 3 times 10 raised to 8 meter per second, right? And here there you have at the numerator, and at the denominator is going to be the speed of the light in this material, or the electromagnetic wave in this material. That's n1. Okay, and here is another ratio. It's defined in the same way as this one. The numerator is the speed of the light, and the denominator is the speed of the electromagnetic wave of the light that travels in the second medium, here material B. All right, here is the whole picture of the wave that travels with lower speed from medium 1 to medium 2. When the ray of the light traveling through a transparent medium encounters a boundary, parts of the ray is reflected and parts of them will enter the second medium. Okay, what you can see is only a case. Okay, only one case of that. You can see this one just go and passes the boundary, and it goes to the second medium. But there will be also some reflection components. Okay, let's take a look at this figure. We start from the number 1. Okay, the process, the mechanism start from number 1. We insert the light. Okay, we inject the light. The light travels like this, and here we have a piece of crystal. It's called lucite block. Okay, the lucite block is transparent medium. Okay, the light can both go through and can reflect from this lucite block, from this crystal. Okay, let's say we insert the red light. Okay, with the light with red to this block, and part of them is reflected as direction in as number, according to number 2 here. Okay, it's reflected because there is boundary between the air, okay, which is in the black one here, and the lucite block. Okay, here is the boundary between lucite block and the air. So part of the light is reflected to direction number 2, and another part is transmitted through the elements, okay, inside the lucite block of this crystal, which is represented by, the ray is represented by number 3 here. Okay, and when it go through the element inside the lucite block, of course there will be a little bit dispersion, right? It's not the complete long straight. There is dispersion because the atom here, this material is not clean at all. It's not 100% clean. It's not completely clear. There is a little bit
dispersion. But anyway, the most the strongest component is gonna travel in the straight line like this, and once it's reach the end of the lucite block, okay, there is another, okay, there is the base here, there is the base here, there is another boundary between the end and the lucite block, and you can see it again here. Once we reach the boundary between two materials, there will be again two components. The first component is the reflection, and we get the ray according to number 4 here, and parts of them is gonna transmitted through the air again. But due to the weakness along this line, okay, the light may not be clearly visible, okay, and this one that transmit through the air, okay, what we can see mainly is the reflecting component, which is number 4, and the ray in number 4 will go again in the long straight line like this, and once it reach again the boundary between the air and the lucite block, there will be reflection, and also the part that transmits through the air, okay, which is represented by number 5, okay, in this straight line. Okay, that's the whole thing the physicists have noticed to us. Okay, let's talk about this phenomenon in better schematic drawing. The ray that enters the second medium is bent, okay, at the boundary, and it's said to be reflected. Okay, okay, here we copy this one, okay, we move this one to be drawn here in a better clearly manner. Okay, the incident ray, okay, this is the starting point. The ray is called incident component or incident ray. Okay, incident ray, okay, ก็แสงนะครับผ่านมาทางเส้นที่1นะครับแล้วก็มีสะท้อนไปส่วนที่2นะครับแล้วก็เข้ามาในส่วนของผงผลึกลูไซต์นะครับมาอันที่3นะครับแล้วก็สะท้อนไปอันที่4บางส่วนมันก็จะผ่านมาตรงนี้เนื้อมันไม่ได้สมบูรณ์ครับมันก็จะมีการ disperse กระจายนิดหนึ่งครับตรงนี้ก็มีการกระจายเพราะว่ามันมีการชนกับอะตอมนะมันก็จะเปล่งแสงไปในทิศทางต่างๆได้นะครับเนื่องจากอะตอมเขาแน่นกว่าอากาศครับก็จะส่งแสงออกไปข้างๆได้บ้างครับมีการกระเจิงรอบๆนะครับแล้วก็จะมีสะท้อนไปส่วนประกอบอันที่4นะครับแล้วก็พอผ่านเส้นขอบระหว่างลูไซต์บล็อกกับอากาศนะครับมันก็จะหักเคไปนะครับเป็นส่วนที่5นะครับแล้วเราก็ตัดช่วงนี้นะครับมาวาดดูชัดๆตรงนี้นะครับyes you have seen already right ส่วนรูปนี้นะครับก็จะเป็นคลื่นนะครับที่วิ่งจากวัสดุ A นะครับหรือวัสดุที่1นะครับมาวัสดุที่2วัสดุที่ B นะครับก็เริ่มต้นเขามีความยาวคลื่นที่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ความยาวคลื่นก็หดลงเนื่องจากว่าอันนี้เขาอะตอมเขาหนาแน่นกว่านะมันก็จะเรียกว่าabsorb นะครับดูดซึมพลังงานแสงแล้วก็คายได้ช้านะเพราะมันแน่นนะครับแล้วก็จะทำให้สปีดลดลงครับคุณก็จะเห็นว่าอัตราการหยับต่อระยะทางมันน้อยลงครับแล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือตัว amplitude ความสูงภูเขานะครับมันก็จะเตี้ยกว่าภูเขาตรงนี้ด้วยเพราะว่าอะตอมมันดูดซับพลังงานเต็มที่นะครับไม่ใช่แค่ทำให้ช้าลงไม่ใช่ impede ก็คือต่อต้านให้มันเดินทางช้าเท่านั้นมันยังดูดซับพลังงานด้วยคุณจะเห็นว่าพีคมันต่ำกว่าด้วยนะครับทำให้สปีดนี้ที่สูงนะครับแล้วก็สปีดนี้ต่ำนะครับเวกเตอร์ยาวสั้นต่างกันนะครับอันไหนยาวก็เร็วอันไหนสั้นก็ช้านะครับโอเค let's talk about this one let's say this is a narrow beam group of
light. And if this is the boundary plane or the boundary line between material A, which is for example the air, and the glass as the second medium here. Let's say if this is the plane, okay, a smooth plane or the long straight line like this, there will be perpendicular axis. Okay, it's known as normal line here. Okay, ภาษาไทยก็จะเรียกว่าเส้นตั้งฉากครับ โอเคไหม and once we measure the angle between the incident ray and the normal line, we're gonna have angle theta 1 like this. Okay, and of course once the light hit the boundary here, when the light hits the boundary here, there will be a reflecting component. Okay, ก็ส่วนสะท้อนครับภาษาไทยเนาะ and the angle is known as theta 1 dash. Okay, theta 1 dash may be different from theta 1. Okay, that's why they used the notation theta 1 dash. And there is another component which is known as reflected ray. Okay, it's gonna pass the second material, and of course it's not in this direction. Okay, it's in the same way, same direction as the incident ray. And once we measure the angle between the reflecting ray to the normal line, let's say this angle is denoted by theta 2. Okay, theta 2 is quite different from theta 1, but it can happen also that theta 1 and theta 2 are the same. Okay, it's also possible. Okay, we have the speed v1 in the air and v2 in the glass, right? And from this drawing diagram, from this diagram, physicists have explored the relation between theta 1, theta 2, and okay, always and the normal lie in the same plane. Okay, let's say this is the same in the same plane, and the reflected ray is bent toward the normal. Okay, you can see that the reflected ray is close to the normal, not to the line between the boundary line here between those two materials. And if v2 is less than v1, okay, the ray will be the reflecting ray will move toward the normal line. Okay, and if v2 is greater than v1, this line is going to be close to the boundary line. Okay, นะครับก็แสงวิ่งมานะครับมีเขาวัดมุมนะครับที่เซตา1นะครับเทียบกับแกนตั้งฉากของระนาบนะครับแล้วก็จะมีส่วนสะท้อนไปนะครับมีมุมเซตา1 dash นะครับแล้วก็จะมีส่วนเคมานะครับส่วนที่ส่งผ่านมาตรงนี้นะครับแล้วก็วัดเขาถือว่าวัดเป็นมุมเซตา2นะครับในกรณีที่ตรงนี้เนื้อมันแน่นกว่านะครับก็จะทำให้สปีดของแสงนะครับความเร็วของแสงเดินทางไปได้ช้าลงนะครับพอช้าลงปุ๊บเนี่ยเขาพบว่าแสงมันจะหักเหเบี่ยงเข้ามาเส้นตั้งฉากมากกว่านะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ตามนะครับถ้าเนื้อตรงอันที่2เนี่ยครับวัสดุอันที่2มันแน่นน้อยกว่าอันนี้นะครับสปีด v2 มากกว่า v1 ปุ๊บเมื่อไหร่เส้นนี้จะชิดกับเส้นขอบนะครับหรือว่า boundary line ตรงนี้นะครับโอเคก็นักฟิสิกส์ก็ได้ค้นพบอัตราส่วนนะครับ okay, the physicists have discovered a relation between theta 1, okay, theta 1 here and theta 2. Okay, that relationship is represented by this equation. You know the basic trigonometric functions, right? The first function is the sine function, and the angle of reflection theta 2 is one of the thing we are interested in, right?
Theta 2 will depend on the property of the two medium, and the angle. It will also depend on the angle of incidence theta 1, and the relationship emerges as the ratio between sine theta 2 divided by sine theta 1, okay, the refracted angle and the incident angle, equal to the ratio between the speed in the second medium to the speed in the first medium. And as the light travels from a transparent medium to another, its frequency doesn't change. Okay, the frequency here doesn't change. And we could find the expression as follow: V1 equal to lambda V equal to lambda F, right? For the first medium, we have V1 equal to lambda 1 and F, and for the second medium here in the class, for example, we have V2 equal to lambda 2F. And once you divide this equation by this equation, you're gonna get V1 by V2 and lambda 1 by lambda 2, right? Because F is the same, the frequency. And the ratio here, N, okay, is denoted by refracting index. It's known as N. It's called refractive index. Okay, refractive index. Or in other words, the people may say index of reflection. All right, it's also known as index of reflection, which plays a central role in geometric optics. Okay, it's quite important, this one. ว่าไม่มีใครแล้วขออนุญาตปิดซูมนะครับใครอยากเข้าแจ้งผมทางไลน์ทางอะไรแทนนะครับจะมองไม่เห็นแล้วนะเพื่อให้จอใหญ่นะครับสำหรับการเรียนของเรานะครับโอเคrefracting index is denoted by small n. Okay, refractive index or refracting index is the ratio of the speed of the light in vacuum, which is C 3 times 10 to 8 meter per second, right? Denoted by the letter C, and the speed of that material, or the speed of the light in that material, which is denoted by V. Okay, and this ratio is different for various materials. Let's say, of course, there are three phases, right? For any substance, we have the solid state, we have the liquid state, we have the gas state, right? Let's talk about the first one, which is the hardest one, solid. Okay, what sort of material the light can travel? The light travel? We have diamond, fluorite, fused quartz, okay, which is a kind of structure, glass crown, flint glass. Okay, there are two different types of glasses. Ice, okay, which is made of water, and polystyrene, okay, which is a kind of polymer, and sodium chloride, okay, which is the basic thing that we use in our food and cooking. Cyclone, okay, those are examples of the solid that the light can travel through. Diamond has the high index of reflection. What does that mean? It means the speed of the light the light cannot travel through diamond. So that's why we have low speed of the light in the diamond. So once we have low number here, low denominator, that's why we have greater ratio. Okay, and the reason is that the atomic structure of a diamond is very, very dense, so it absorbs
heavily the light, it absorbs the energy of the light heavily. It emits the light slowly, so the speed of the light here in the diamond is quite low, and that's why we get high number of refraction index here, refractive index here. Okay, another one is like zircon. What else? Glass is well, right? Water, for example. Okay, the light can travel very well in the water. That's why we have low value for the refractive index. And what time should I stop to you? ผมต้องเลิกกี่โมงสำหรับคุณครับเนี่ย6:04ครับขออนุญาตเช็คนิดนึงเดี๋ยวเลยเวลาคุณครับ Alright, stop. Oh my god. Oh, here. At 9:20, right? 10, right? At 9, at 10, okay, at 10. Okay, let's move to the next phase of the substance, which is the liquid. We have the candidates like benzene, carbon disulfide, carbon tetrachloride, ethyl alcohol, glycerine, water, water in the liquid phase, okay, not the solid phase like ice, this one. Okay, but the refractive index are quite the same, right? Not so much different from each other. Let's talk about benzene. Okay, benzene has high refractive index, so that's why it means it has a very low speed. Okay, quite low speed of the light in benzene, so that's why we have high value for refractive index in benzene, carbon disulfide too. All right, water is 1.333. Everything is measured at the room temperature, okay, 20 degrees Celsius. It's room temperature in maybe in European continent or in the United States, in cold countries. But for us in Thailand, the room temperature might not be 20 degrees Celsius. You need to stay in air conditioning room or something like that. Solids are the indices of refraction is measured also here at the room temperature, but at this temperature the ice is gonna be melted down, right? It's because it's staying. Okay, they say it's measured only, it's only the single substance that is measured at 0 degrees Celsius, except for that everything, every candidate is measured at the room temperature also 20 degrees Celsius. Okay, at the gas states, we have the candidates like the air, okay, which is quite general to us. It's everywhere around us, right? The air would have the index of refraction around 1.00293 because it's not the same as vacuum. Vacuum has nothing to obstruct the propagation of the light, but in the air we're gonna have some pollution, some very tiny molecules of other stuff, okay, and that's why they're gonna impede or obstruct the traveling behavior of the light. Okay, and what else? Carbon dioxide is a special gas. It would have also the index of refraction around 1, okay, but with a more precision number for 5. Because carbon dioxide has some atoms, okay, even it's not dense, but it can obstruct the propagation of the light. Okay, the light that is measured in this table is made of the lambda equal to 590 89 nanometer. Okay,
Let's take a look at this table. This one is taken from book number 3, and this one is taken from book number 4. The values are quite similar. Okay, the values of the refractive index is quite similar to this book, but they have different candidates. For example, in solid they have rock salt. Okay, they have also zircon, which is provided by this chemical formula. They have also fabolite, lutein, okay, titanium oxide. For the gases phase, for the gas phase, they for the glass, okay, sorry, for the glass they have crown light flint, okay, which are the same material here, okay, for the in this table. They have even more detail about flint, okay, medium flint, dense flint, lanthanum flint. Once they have dense molecule, they're gonna have lower speed for the light to travel, and that's why we have a high number of they're gonna have low speed of the light, and that's why we have high number of index of refraction. For liquids, this book has provided data for several liquids, for example, methanol. This is the same thing, carbon tetrachloride, carbon disulfide, okay, which is denoted. They also provide a chemical formula like this, okay. It's measured also from the same wavelength of the light, okay. Yellow sodium light, okay. Let's go further. Once you have seen the actual value of the index of refraction, okay, you can take any value from these two tables, from book number 3 or book number 4. It's up to you. Let's talk about the ratio again. Once we consider the speed in the first media to the second media, we substitute it by the refractive index definition, right? N equal to C by V, right? But for us, we're gonna express it in terms of V, which is the ratio between C and N. And yes, of course, on the left hand side, we're gonna have V1 by V2, and here we have N2 by N1. All right, and in terms of lambda, we're gonna have lambda 1 by lambda 2, or you can also express it in terms of a ratio between refractive index. Okay, principle of geometric optics will be in the following. In this figure, the incident light come in, and there will be reflected component, okay, reflected ray. Theta A is like theta 1 in the former figure, and they have theta R, which is reflecting ray. And in this principle, they say that usually the reflected angle will be the same as the incident angle. So theta A and theta R will be the same. Okay, will be the same value. And when it goes to the boundary of substance A and substance B, of course, if the speed of the light here is lower than this one, this component is gonna be bent a little bit to be close to the normal line, and we have the angle theta B, which is measured from the normal line to the reflected component. And of course, theta A and theta B could be found
from the former expression here. This one, okay. Let's move to, okay. Details of this figure is in the following. Incident, reflected rays. So there are 3 layers, and the normal light here. Let's assume that all lie in the same plane. Okay, all are placed in the same plane. The angle of the reflection is equal to the angle of the incidence. So theta A is equal to theta R. Okay, reflection and incidence, okay, would have the same angle. And for all wavelengths and for any pair of the substances, okay, whatever substance you choose for these 2 things, this equation, this equality is gonna hold all the time. All right, it's valid for any light. Okay, you use the yellow light, red light, blue light, green light, whatever color you insert the light. Okay, this equality is still valid. Okay, it still holds true. And there is another expression which is known as law of the refraction, and it was discovered by Wilbur Snellius, and many people know this law as Snell's law. Okay, only the first letter of his surname. Okay, because this is the Latin word. Okay, which is very old. Okay, it's the ancient generation, 1591, 1626. Okay, it's 400 years ago. Okay, they say that when we substitute VA by VB equal to NB by NA into the former expression, we're going to have another expression, which is the product between refractive index in the material A and the psi function of the angle in the material A equal to the product between the refractive index in the material B and the psi function of the angle in the material B. Both angles are measured from the normal to the surface between material A and B. Okay, it's measured from the normal line here. And one thing that we have to notice is that even the light is unpolarized. It means the electric field points in any direction. Okay, and the light in this case can be structure lighted, or it can be partially polarized by the reflection. Okay, the reflection will keep only a certain amount of light. Okay, let's talk about that. Let's talk about this in details. You have the incident light. Okay, the incoming light just go like this, and here we have the air, and another material is a kind of crystal. Yeah, it has in the air we have refractive index NA. In the crystal, we're gonna let's say we have the refractive index as NB, and here we have the plane which is perpendicular to the plane, the boundary between crystal B and the air A. Once we cut this, okay, we're gonna have the plane of incidence. Okay, let's say 3 components of the layers, such as incident
ray, reflecting ray, and reflected ray all lie in the same plane, which is the plane of incidence, and we're gonna have the first angle, which is measured from the normal line to the incident ray, and of course the first component will be the reflecting ray. Okay, and one thing the physicist has noticed is that they found that here the light that is reflected from this boundary would have only a certain orientation of the E field, the electric field. Okay, they have only the electric field in horizontal way like this. Okay, and this kind of filter, okay, they just keep only this component. This kind of reservation is known as polarization. Okay, before that we have the electric field in every direction here, but after the reflection we have the light that has the E field only in the horizontal way like this. All right, and this is called polarization. All right, that's the reflecting component. Let's talk about the reflecting component. Once the light hits the boundary between the air and the crystal here, part of them will be transmitted through the second medium, which is the crystal, and of course this ray is known as reflected ray, and there is the angle. The light is strong, and the angle here is known as theta b. Okay, and theta b and theta p could be found from previous expression, right? And what more we need to pay attention is that there is two components. The light that passes this boundary would have the electric field in horizontal way and in another way which is perpendicular to the horizontal way orientation. All right, there are two components of the polarization here. Okay, the one is in the vertical, another one is in the horizontal. Okay, and yeah, let's move to the next figure นะครับก็นะครับนายสเนลลอนะครับนายวิลเลมบรอดนะครับสเนลิอุสนะครับก็ไปปรับปรุงนะครับปรับปรุงสูตรเดิมนะครับที่คุณเคยเห็นสมัยชั้นฟิสิกส์ม.4 ม.5 นะครับก็คือสายของมุมอันหนึ่งนะครับมุมที่ออกไปนะครับกับไซน์ของมุมที่เข้ามานะครับเท่ากับสปีดขาออกนะครับความเร็วขาออกกับความเร็วขาเข้าอันนี้เป็นสูตรที่เราทราบกันดีตั้งแต่สมัยมัธยม4หรือ5นะครับก็เซเดลิอุสนะครับได้แทนค่านะซึ่งมันก็ไม่ยากเนาะเรารู้ว่า v1 ส่วน v2 เท่ากับ n2 ลบ n1 นะครับเซเดลิอุสได้นำอันนี้เข้าไปในแทนในสูตรของอันนั้นนะครับแทนในสูตรของอันม.4 ม.5 ของม.4 ม.5 นะครับเขาก็เลยได้เป็นว่าเป็นผลคูณนะครับผลคูณระหว่างดัชนีการหักเหครับของวัสดุ A คูณกับมุมที่เข้ามาวัสดุ A ครับเท่ากับผลคูณครับของดัชนีการหักเหของวัสดุ B นะครับคูณกับไซน์ของมุมที่ออกไปนะครับในวัสดุ B นะครับแล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับก็นักฟิสิกส์นะครับยังค้นพบว่านอกจากเราจะหาความสัมพันธ์ของดัชนีการหักเหแล้วก็มุมขาเข้าขาออกได้แล้วนะครับเขายังพบด้วยว่านะครับว่าในการสะท้อนนะครับและก็การหักเหนั้นนะครับมันยังกรองแสงได้ด้วยนะครับก็คือ
ก่อนอันนี้เราเรียนว่าเรามีเดี๋ยวเราขออนุญาตเช็คว่ามีใครเข้าหรือเปล่าครับผมคุมทุกอย่างมันต้องสมองคิดเยอะครับโอเคไม่มีใครเข้านะครับโอเคเขายังพบว่านะครับมันยังเป็นการกรองด้วยนะครับในการปล่อยแสงให้มันสะท้อนแล้วก็หักเหเช่นนี้นะครับในการสะท้อนนะครับเนื่องจากว่าระนาบมันเรียบนอนๆอย่างนี้เนาะในการสะท้อนนะครับก็แสงนี้มันมีสนามไฟฟ้าทุกที่ทุกทางเนี่ยที่มันไม่ได้กรองไม่ได้ polarize นะไม่ได้จัดวางให้เป็นระเบียบนะครับมันมาเละตุ้มเป๊ะมันโดนสะท้อนอะไรมาเยอะนะมันก็มีสนาม E field ก่อนจะมาถึงตรงนี้มันก็สะท้อนอะไรหักเหมาเยอะสนาม E field ชี้ทุกที่ทุกทางครับมั่วชั่วหมดพอมาสะท้อนปุ๊บนะครับเนื่องจากระนาบเขาเป็นนอนครับมันก็จะได้ส่วนที่แข็งแรงออกไปนะครับส่วนอื่นก็ไม่ได้ถูกสะท้อนไปนะก็ส่วนที่สะท้อนไปก็เป็นแสงที่จะมีสนามไฟฟ้าเฉพาะแนวนอนเท่านั้นนะครับของคนพบอย่างนี้แล้วก็ในส่วนของการหักเหส่งผ่านมาวัสดุที่2มันทะลุผ่านเนื้อวัสดุที่2ลงมาครับป่านี่คือผ่านมองไม่เห็นนะส่วนสีดำนี่คือเห็นแล้วครับเห็นก็มุดลงมาตรงนี้เนาะมันก็เดินทางมาแล้วเขามากไว้กว่านั้นเขาค้นพบว่าแสงที่ผ่านมาในส่วนของการสะท้อนนะครับมันเป็นแสงที่มีสนามไฟฟ้า E field แบบนอนและตั้งฉากกันมาอย่างนี้เลยคู่เลยนะครับก็นะก็ต้องยอมเขานะครับช่างสังเกตจริงๆโอเคin figure 39 the plane contains the incident and reflected rays and the normal to the reflecting surface. It's known as plane of plane of incidence. Okay, the angle of the incident is known as the angle here is known as polarizing angle. Okay, this angle before that we say it's theta A, right? But at the moment we are gonna say it's theta p. Okay, theta p is polarizing angle. All right, and once we go further, theta p is known as polarizing angle. It's not theta A anymore. And theta b is theta b still remains the same. Okay, theta b. The light will reflect only when its electric field vector E is perpendicular to the plane. Okay, this vector, this line is perpendicular to the plane of incidence, and parallel to reflecting surface. Of course, as I told you, is in the same way as the plane. Okay, the plane is horizontal, so the E field that could be reflected will be also in the horizontal orientation. Yes, everything. Now let's move to this figure. You have, this is the side view, okay, of this figure. This is the 3D view, okay, three-dimensional picture. Okay, you can't see everything, but if it is difficult to understand, we are gonna see or consider this one. Okay, the light that has electric fields in every direction. Okay, this is the unpolarized light, and it goes in the straight line like this. It hits the boundary between material A, which is, for example, the air, and material B, for example, it's crystal, any kind of crystal. What they found is that theta p, of course, according to the basic geometric property, right? The incident angle will be the same as the reflecting angle. So this angle will be the same as this one. So that's why we could say it's theta p. The special thing in this situation is that if you can adjust the angle theta to be equal to theta p, the angle between
reflecting component and the reflecting component will be 90 degrees. Okay, if you choose an appropriate value theta p, the angle between this reflecting component and the reflecting component will be 90 degree or the right angle. Okay, in theta b will be the same. All right, and once you know parts of this, once you know theta p, you can find easily theta b because you know that this angle is 90 degree or right angle, right? And the summation of these three angles will be 180 degrees, right? Or pi, right? In terms of radian. Yeah. When the light strikes the surface at a polarizing angle, the reflected and refracted rays will be perpendicular to each other. Perpendicular means we have 90 degrees between those two components. And the ratio between this one, okay, of course, NA side A, right? And NB side B, right? It's going to be, side B will be cosine A, right? Because we substitute the right angle here. Okay, maybe you may not understand. I need to write it right. Before that, we know theta p, sine theta p, and oh no, n a, right? Na equal to sine theta b and nb, right? But we know that theta b is actually 90 degree minus theta p, right? So once you substitute theta b into this expression, we're going to see that sine theta b will be sine 90 degree minus theta p, and it means that we have, and in the final we have finally cosine theta p, right? And once you have sine theta p times Na equal to cosine theta p times Nb. Okay, you move this one to the left hand side, you move this one to the right hand side, you're gonna get sine theta p divided by cosine theta p equal to Nb divided by Na. And then as you know from the basic formula in trigonometric function, this is actually the tan function, right? So it's going to be tan theta p equal to Nb divided by Na. So that's why we have this expression right here. Okay, to this one. Yes, this ratio, this formula could be derived from the basic formula in this expression, equation number 17. Okay, let's move further. In 1812, there is a physics, whose name is David Brewster. It's in British. I think that's why they have this link. Sir David Brewster noticed that when the angle of the incident is equal to the polarizing angle like this, okay, you may adjust this injection of the light such that you get a certain angle, which is theta p polarizing angle. The reflected ray and the reflected ray will be perpendicular to each other. This property is observed by this person, okay, Sir David Brewster. And from this condition, okay, here is another derivation. Theta b will be 90 degree
minus theta p. And once you take the psi function onto both sides of this equation, you're gonna get sine theta b and sine 90 degree minus theta p. And of course, psi is cosine, right? Once the angle is subjected by 90 degree, you get cosine, and once you substitute it, you're gonna have the product between, instead of n and psi on the right hand side, we have n and cosine, and we move it, you're gonna get tan theta p equal to nb by na. This relation is known as Brewster's law. Okay, to give the dedication to this physicist, David Brewster.โอเคก็นะครับพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับอันนี้คุณปล่อยแสงมามุมใดๆนะครับตอนแรกเนี่ยเนาะคุณปล่อยแสงมามุมใดๆนะก็คุณจากกฎของเรื่องเลขาคณิตทางแสงนะเขาพบว่ามุมที่แสงมันเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะเท่ากับมุมที่สะท้อนนะครับส่วนมุมนี้ก็มีค่าเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแล้วก็สามารถหาความสัมพันธ์ได้นะครับจากสเนลครับสเนลลูสให้ความสัมพันธ์บอกว่าผลรวมครับของดัชนีการอักเขกับไซน์นั้นกับดัชนีการอักเขไซน์นั้นแต่ละวัสดุนะครับจะมีค่าเท่ากันนะครับแล้วก็สมมุติว่านะครับถ้าเราเลือกมุมในการปล่อยแสงเข้ามาค่าหนึ่งซึ่งเป็นค่าวิกฤตเขาเรียกว่า Polarizing angle ก็คือมุมการจัดเรียงสนามแม่เหล็กกัน Polarizing angle คือเขาพบว่าถ้าคุณงัดขึ้นนะครับหรือยกขึ้นหรือว่าเรียงต่ำลงนะมันก็จะไม่เกิดปรากฏการณ์นี้นะแต่บรูสเตอร์ครับเซอร์บรูสเตอร์พบว่ามันจะมีการงัดมุมที่มุมหนึ่งครับที่ทำให้แน่นอนครับมุมสะท้อนและมุมขาเข้าเท่ากันจะมีมุมหนึ่งเรางัดหรือว่ากดลงก็ตามครับจะทำให้รังสีของการทิศทางของการสะท้อนกับทิศทางของการหักเหนั้นมันทำมุม90องศาระหว่างกันครับทำมุม90องศาระหว่างกันก็ทำให้จากการที่ได้มุม90องศานะครับบรูสเตอร์ก็เลยพัฒนาสูตรออกมานะครับแทนที่จะเป็นผลคูณของ n และ sin ใช่ไหมก็กลายเป็นง่ายๆว่าเป็นแทนเซตา p เท่ากับดัชนีหักเหวัสดุขาออกส่วนด้วยดัชนีหักเหของวัสดุขาเข้าง่ายครับอันนี้ง่ายนะวิชาฟิสิกส์สูตรไม่ยากนะครับแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปครับโอเคokay the tangent of the angle of the incident theta p equals the ratio between two indices of the refraction. Once these two conditions hold true, the reflected light is completely polarized. Okay, it means this component would have only a unique or single orientation of the electric field. All right. Let's consider the first example, which is related to our formula, the polarizing angle and the reflection and reflection. Okay. This example is taken from the book number 4. The sunlight reflects off the smooth surface of an unoccupied swimming pool. I'm not sure. Okay, they have also figures of this. Let's say here is the air and here is the swimming pool. This is the side view of the swimming pool. อันนี้เป็นมุมด้านข้างนะครับมองเราไปตัดสระว่ายน้ำครับตัดสระว่ายน้ำมานะครับก็จะเห็นคนอันนี้เป็นอากาศนะคนก็จะอยู่ระหว่างปิ่มขอบน้ำถ้าว่ายน้ำนะครับอันนี้เป็นด้านข้างนะจินตนาการตามนะครับอันนี้เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำอันนี้เป็นอากาศนะครับก็โอเคlet's say from the table actually the refractive index of the air is not 1.0 exactly. Okay, you can see that the refractive index of the air is 1.0 blah blah blah, right?
this one. Okay, refractive index of the air is not exactly 1.00. Okay, there is another. There is there are other components here for more precision to 93, but for simplicity, for us in high school level, we're gonna use the only 1.00 here, 1.00 exactly, and the reflective index of the water is simply 1.33. Okay, for any temperature. Okay, for simplicity. What they want to know is that what angle of reflection is the light completely polarized. So they ask us to determine the angle here, which is the reflected component. Okay, of course this is the incident ray, this is the reflected ray, and here is the reflected ray. alright นะครับก็มีแสงขาเข้านะครับแสงขาเข้าแล้วก็แสงส่วนสะท้อนนะครับแล้วก็แสงส่วนหักเหนะครับ the question in this problem is that they would like to know the reflected angle, right? And from the geometric optics basics, right? The fundamental of geometric metric. They say that the incident angle should be the same as the reflected angle. That's hold true for any case, right? So that's why we have theta p here and again theta p on the right side of the normal line, and this happens to the boundary between the air and the water, and here is the air component, right? Once the ray hits the boundary, it's gonna transmit through the water, and this component is called refracted ray, right? Refracted ray would have the angle which is measured from the normal vector as theta b นะครับแสงขาเข้ามานะครับก็จะมีจากกฎของเลขาคณิตของแสงนะครับก็จะพบว่ามุมขาเข้ากับมุมขาออกเข้ากันนะครับแต่เรายังไม่รู้นะว่ากี่องศานะครับเปิดเป็นตัวแปรไปว่าเป็นเซตพีแล้วกันนะครับเขาบอกว่าจงหามุมนะครับที่ทำให้แสงส่วนสะท้อนนั้น polarize สุดอย่างสมบูรณ์ครับก็คือว่าสนาม E เข้ามาเนี่ยสนาม E สนามไฟฟ้าชี้ทุกทิศทุกทางแต่พอมันสะท้อนไปแล้วกลายเป็นแสงที่มีสนาม E เฉพาะแนวนอนเท่านั้นก็เรียกว่า completely polarized ครับหรือว่า complete or perfect polarization ครับก็คือมันกรองแสงได้เต็มที่และมีสนาม E เฉพาะที่มันขนานกับระนาบของน้ำกับอากาศเท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วนสะท้อนนะครับก็จะมีมุมที่วัดจากเส้นตั้งฉากนะของระนาบอยู่คือเป็น theta b นะครับ Okay, from this sketch we could determine theta p, right, from the Brewster law, right? You know that tan theta p will be the ratio of the reflecting index of material B output to reflecting index of the input with NA. All right, and if you want to find the polarizing angle, you just take the inverse tangent function to both sides of this equality. You're gonna get theta p equal to arctan, right? Arctan NB by NA. All right, and of course NB is the output, NA is the input, right? The material, first material and the second material. You just substitute 1.33 to 1.00, right? It's gonna be arctan 1.33 divided by 1.00, and of course you can see that it's approximately arctan
4 by 3. And once you draw the rectangle like this, and here is 4, and here is 3, you can see that 10 of 4 to 3. So this would be the angle we're gonna need. This is theta p, right? Theta p from this rectangle, theta p is approximately 53.3 degree. Yes. Okay, that's the first answer to the first question. I'm not sure whether it's correct. Yeah, it's 50, sorry, 53.06, not 3. Okay, 53.06 degree to this one. Let's go further. The second question is that what is the corresponding angle of reflection for the light that is transmitted or reflected into the water? So here we come to the question, and here they ask us about theta p. What is that, right? And here they ask us about what is theta b, right? And in this way, you don't have to be too worried about it, because once you know this value, right? Theta p, theta b will be 90 degree. Okay, apart from this, right? Theta p and theta b can be combined to 90 degree, right? For the right angle. So once you know that theta p plus theta b will be 90 degree, you can find theta b from 90 degree minus theta p, right? And once you know theta p is 53.06, it's gonna be 90 degree minus 53.06 degree. And here we come to the value 36 or something else. 694 degree. Okay, approximately 37. Okay, so theta b will be around 37 degrees. Okay, that's the first scenario during daytime. Okay, the sunlight, this is daytime. The sunlight just hits the boundary between water and the air in the swimming pool, right? That's the daytime. If the owner of this swimming pool is very rich, okay, they have also spotlight, okay, the lamp here inside the water, but they have to they need to have a good protection, okay, so that the water will not get into the lamp, okay. Assume that there is the light source in terms of lamp right here, and they open during the night time. Now there is no sun shine anymore. There is no sunlight. Let's say here there is a spotlight. Okay, they have a lamp here. There is a spotlight, and the light will emit from this one, right? Part of the ray is shown here. Okay, the light starts in this direction, and it hits. Okay, everything remains the same water, the same air, the same values for both indices of diffraction. Air as 1.0 and water as 1.33. The light has the narrow beam shape in the long straight way like this, and it hits the boundary between the air and the water. And of course, there will be reflection component, reflecting component, okay, like this, and there will be reflecting component, okay, that passes to the air, that passes the boundary to the air. At night,
underwater flooding, okay, which is this lamp is turned on in the pool. Repeat two previous questions for the rays from the floodlight that strike the smooth surface. Okay, what is the angle that the reflecting ray, the reflecting light will be completely polarized, and determine the reflecting angle theta b. Okay, we still have few minutes. Okay, for the first question, what is theta p in this scenario? And the second question, what is theta b, right? Of course, in this scenario, you're gonna have theta p equal to arctan, right? Arctan, the output, okay, which is NB, divided by the input index of reflection, you're gonna have arctan of NB, which is 1.00 divided by 1.33. Okay, and yes, of course, it's gonna be approximately arctan 3/4. Okay, and when you hit use the calculator, you're gonna get 36.94 degree. And if you want to find theta b will be in the same way, which is 90 degree minus theta p. Okay, this is the angle that the light here will be completely polarized. And if you want to find the reflecting angle theta b, you just leave 36.94 degree here, and you're gonna get 53.06 degree. Okay, and that's it. That's the whole thing for this section, polarization of electromagnetic wave ครับการบ้านนะครับขออนุญาตสั่งงานนะครับการบ้านก็คือคุณไปหาวัสดุอะไรก็ได้นะครับตั้งสถานการณ์ขึ้นมานะครับว่าเป็นอากาศกับน้ำนะครับว่าคุณจะเป็นอากาศนี้นะครับกับน้ำนะครับอะไรก็ได้นะครับหรือยังไงก็ได้นะคุณไปเลือกวัสดุมาจากตารางนี้นะครับแล้วก็เขียนทำเป็น A4 นะครับทำการบ้านมานะครับส่งมานะครับคนไหนไม่เข้าใจก็ติดต่อทางไลน์แล้วกันครับดูตามตารางนะครับคุณเลือกเอาลิควิดสักอันหนึ่งนะครับของเหลวสักอันหนึ่งนะว่าเป็นสระว่ายน้ำทำเทไปด้วยเบนซีนหรือว่าเอาแอลกอฮอล์ไปเทลงในสระว่ายน้ำก็ได้กลีเซอรีนอะไรก็ได้นะครับคำได้ซัลไฟด์ได้แต่คงไม่มีใครว่ายเป็นสารพิษครับแต่ว่าลองจำลองสถานการณ์มานั่นคือ1ตัวอย่างนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับให้คุณทำ1ข้อเท่านั้นนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้เรื่องคำนวณเกี่ยวกับความยาวคลื่นนะครับตรง Harris Cast นะครับว่ามีกี่เมตรนะครับคุณไปเลือกคลื่นอะไรก็ได้นะที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเอา1ข้อนะครับคุณจะทำหาความยาวคลื่นหรือว่าไปหามุม polarization ในสระว่ายน้ำก็ได้นะครับทำ1ข้อเท่านั้นนะครับโอเคครับ we need to quit the lecture right now for this section M604. If you have any question, just ask me in person here in Zoom or in person by line or any method medium. Okay, if you are not clear at anything, just ask me. If you have a question about the homework, because this is the first time for you to do the homework, just ask me in person. Okay, see you next week in the class, right, at the school. นะครับพบกันสัปดาห์หน้านะครับถ้ามีคำถามไม่เข้าใจตรงใดถามนะครับการบ้านก็คือนี่นะครับหาความยาวคลื่นหรือว่าไปหามุมการ polarize นะครับในสระว่ายน้ำนะครับเลือกเอาอย่างอื่นเทลงไปแทนน้ำนะครับเพราะในโจทย์นั้นเป็นน้ำแล้วห้ามเอาทำน้ำมานะครับห้ามทำน้ำเหมือนกันอย่างนี้นะครับให้เทไปด้วยกลีเซอรีนหรือว่าเทไปด้วยสารอย่างอื่นนะครับเทไปด้วยหรือว่าคุณจะทำอันนี้ก็ได้นะครับทำอันนี้ก็ได้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมารุสลอนะครับมารุสลอก็ได้นะการบ้านนะครับทำเป็นมารุสลอก็ได้หรือว่าหาความยาวคลื่นก็ได้หรือว่าจะดู polarization นะครับของสระว่ายน้ำก็ได้นะครับพบกันสัป
ดาหน้าที่โรงเรียนครับสวัสดีครับนะครับตรงนี้นะครับสระว่ายน้ำพบกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
การบ้านนะครับ การบ้านนะครับสำหรับห้อง4นะตะกี้ซูมตัดไปนะครับ ผมอาจจะพูดแล้วไม่ได้ถูกแคปเจอร์ครับ ก็คือการบ้าน ให้ทำนะครับเปิดไฟล์ของห้อง4นะครับ ก็คือการบ้านให้ทำ1ข้อนะครับ บนกระดาษ A4 นะครับหรือคือคุณจะถ่ายรูปก็ได้หรือทำบนใน Good Notes ก็ได้นะครับ แล้ว submit ไปที่ Classroom นะครับ เดี๋ยวผม create นะครับ ก็คือเลือกเลือกโจทย์มานะครับ อะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนไปนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับที่เรียนไปล่าสุดของห้อง4นะครับซึ่งคุณก็จะพบนี่แหละ65005นะครับก็คือตรงนี้นะครับคุณรับทราบไปด้วยนะครับ605นะครับเผื่อเวลามันหมดแล้วผมสั่งงานไม่ทันครับก็คือปล่อยแสงนะครับผ่านอากาศแล้วก็เข้าไปในน้ำนะครับในสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็ให้หามุม polarization นะครับมุมการหักมุมที่สนามไฟฟ้าถูกจัดวางให้เป็นระเบียบอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็มุมของการหักเหนะครับนี่คือ1ทางเลือกครับอีกทางเลือกหนึ่งครับการบ้านนะครับก็คือโปรดเลือกวัสดุมาเองนะครับห้ามซ้ำกันนะการบ้านห้ามซ้ำกันนะครับยังชี้แจงไปตั้งแต่ต้นคลาสแล้วนะครับตั้งแต่บทที่0แล้วนะครับอันนี้ว่าด้วยเรื่องของแสงครับมาลุสลอนะครับก็คือปล่อยแสงผ่านเลนส์2อันนะครับแล้วความเข้มของแสงก็จะลดลงแล้วก็เป็นไปตามกฎของมาลุสลอนะครับก็คือสมการที่9นะครับให้คุณไปเลือกสถานการณ์นะครับที่วางมุมเลนเนี้ยไม่ใช่30องศาเป็นมุมอื่นนะครับแล้วคุณก็คำนวณมาให้ผมดูว่าความเข้มของแสงมันลดลงเหลือเท่าไหร่นะครับโดยใช้สมการของมาลุสลอนะครับส่วนอีกอันนึงครับก็คือตรง Hertz นะครับตรงที่เรามีคลื่น AM เนี่ยครับคลื่น AM มีคลื่น AM อันนึงนะครับแล้วก็มีความถี่เท่านี้ให้คุณไปคำนวณหาความยาวคลื่นครับแลมด้ามาหาแลมด้าว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะครับโอเคไหมก็นั่นคือนะครับหาแลมด้าอย่างนี้นั่นคือการบ้าน1ข้อเลือกมาจาก3กรณีนะครับไม่ต้องทำทั้ง3อันนะครับทำแค่อันเดียวนะครับคุณพอใจข้อไหนคุณก็ทำข้อนั้นอันคุณชอบง่ายก็ง่ายคนไหนชอบยากสนใจในเนื้อหาฟิสิกส์ก็ชอบยากๆมานะครับแล้วก็ทำล็อกโจทย์แล้วก็แสดงวิธีทำมาครับโอเคไหมเดี๋ยวผม create การบ้านไว้ใน Google Classroom ให้แป๊บนึงนะครับพอเข้าใจนะครับ3ข้อนั้นเลือกทำมา1ข้อนะครับassignment ส่งก่อนวันศุกร์เช้านะครับสัปดาห์หน้านะส่งก่อนวันศุกร์เช้าเมที่3นะครับสักให้9 โมงนะ9 AM นะครับโอเคไหม9 AM 1คะแนนนะครับ1คะแนนเดี๋ยวไป convert อีกทีนึงนะครับ605ด้วยนะครับthe first homework gone 27.05.2022 and what choose only one from the first one is electromagnetic wavelength C equal to lambda F. Second, Malus law. Okay, Malus law. It's I equal to I max times cosine 2 of phi
right, and the third one is the Brewster polarizing angle. Polarizing angle, which is the tan theta p tan theta p equal to n b by n a. all right ครับก็3 อันมัน all right นะครับไปไหมห้อง 5ห้อง 5ไปนะห้อง 5เราไปนะครับก็สั่งไว้แล้วมี26 คนเหมือนกันครับโอเคตรงนี้นะครับตรงนี้นะโอ้ย no this one ห้อง604นะครับ604การบ้านครับ04ตรงนี้นะครับ first homework ไหนอะรายละเอียดนี่นะครับนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็605ด้วยนะครับโอ้เว็บลิงก์นะเว็บลิงก์เขียนติดกันผมตายแล้วเว็บลิงก์โอเคนะครับเว็บลิงก์นะครับเขียนติดกันโอเคนี่นะครับอะไรโอเคก็ให้หาความยาวคลื่นครับจากสูตร c lambda f ครับโอเคไหม v lambda f นั่นเองครับสำหรับม .4 ม .5 ก็ c lambda f ของเราเนาะเพราะว่ามัน speed of the light in background ครับอาจารย์ครับ YouTube ซูมค้างครับทัชครับใช่ครับขออภัยด้วยเพิ่งเห็นนะครับทัชก็นั่นนะครับซูมผมก็จ่ายเงินอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าหลังๆมาเริ่มค้างนะครับชัวร์สุดคือ YouTube นะครับ YouTube จะไม่ค้างนะโอเคไหม YouTube จะไปเรื่อยๆนะครับโอเค605ด้วยนะครับ605มีคนเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมเปิด2 อันกันดูว่าคุณเข้าด้วยนะครับปฏิทินครับ605ก็เหมือนกันครับ05ก็กันบ้านครับสั่งไว้ก่อนแล้วครับเผื่อเวลาเราไม่ทันนะครับเราจะเลิกก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็กันบ้านนะครับให้เลือก1 ปัญหานะครับ1 ปัญหาได้แก่ electromagnetic wave นะครับelectromagnetic wavelength นะครับก็คือความยาวคลื่นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะสุดท้ายก็ใช้สูตร c lambda f นะครับคุณไปหาโจทย์อะไรก็ได้ที่เป็น c lambda f แล้วก็คลื่นต้องเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับคุณจะเอา x ray ยันไมโครเวฟยัน very low frequency อะไรก็ได้นะครับโอเคไหมคลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์ทีวีคุณจะเอา X ray แกมมาเรย์อะไรได้หมดนะครับโอเคไหมตรงนี้นะข้อที่1อันที่2ก็คือ Malus law นะครับ Malus law ก็ I max cos ยกกำลัง2ของมุมไฟใช่ไหมคุณก็ไปวางเลนส์ที่เป็น polarizing ที่เป็นเลนส์ที่มันกรองแสงนะครับโอเคไหมกรอง polarization ได้วางมุมให้มันสักมุมหนึ่งมุมนั้นคือมุมไฟแล้วก็ไปคำนวณมาครับหรือว่า
อันนี้นะครับที่จะพบในเลคเชอร์นี้ครับก็คือ Polarizing angle ครับก็คือมุมการหามุมนะครับที่ทำให้แสงเวลาสะท้อนแล้วมัน polarize เต็มที่นะครับก็ผลครับเข้ามาก็3ข้อนะครับ don't do all three problems ก็คืออย่าทำ3ข้อมารวดนะครับ choose only one you prefer นะครับก็คือเลือกปัญหาเดียวเท่านั้นที่คุณคิดว่าคุณชอบคุณทำได้ถ้าคุณอยากได้คะแนนคุณก็เลือกอันง่ายๆถ้าคุณสนใจในเนื้อหาฟิสิกส์ก็เลือกอันยากๆมาจะเอาเนื้อโจทย์ยากกว่านี้ก็ได้นะโจทย์ที่คุณแบบว่าคุณสนใจเดี๋ยวผมตรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คุณก็ทำมานะครับทำก็เหมือนรุ่นพี่ที่ทำปีที่แล้วนะครับก็คือเขียนมา1ข้อนะครับทำมา1ข้อแล้วก็เขียนคำตอบโอเคมาเปิดให้ดูได้ไหมเขาปิดไปแล้วArchive course อย่างนี้แล้วกันนะครับดูของปีไหนเนี่ยปีนี้แล้วกันนะไปขอดูนิดนึงนะครับhomework of half life อย่างเงี้ยนี่ของรุ่นพี่คุณนะครับเงี้ยคุณก็ไปหาโจทย์มาลอกโจทย์แล้วก็แสดงวิธีทำนะครับแล้วก็เขียนคำตอบสำคัญคือฟิสิกส์ต้องมีหน่วยนะครับวิชาฟิสิกส์ต้องมีหน่วยแล้วคุณเขียนชื่อเขียนห้องคุณเขียนหมายเลขคุณเขียนไหมครับประมาณเนี้ยการบ้านไม่ต้องเต็ม1 A4 ก็ได้นะครับแค่ปัญหาเดียวนะคุณอย่าทำเยอะสงสารคนตรวจผมนะครับโอเคไหม604และ605นะคุณอย่าทำเยอะนะครับทำแค่นี้พอนะครับพอได้นะครับพอได้เนาะบอกไปแล้วนะครับ let's get back to collection yeah 605ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอคนอื่นเข้ามาด้วยนะครับพี่ผู้นะครับครับก็ยินดีต้อนรับกลับจากหลายๆคนครับจากรามาเนาะไปทำงานจิตอาสาครับเพื่อว่าคุณจะสมัครเรียนแพทย์อะไรได้เป็นคะแนนบวกไว้ที่ YouTube เอานะครับนะครับเราไม่มีกลุ่มไลน์เนาะมันจะได้ติดต่อแบบทันท่วงทีนะครับเวลาซูมค้างอะไรเงี้ยเราติดต่อกันยากครับโอเคผมก็บอกให้คุณ create กลุ่มไลน์แล้วนะครับแต่ว่าผมก็เกรงใจนะว่าเดี๋ยวดึกๆผมตรวจกันบ้านแล้วก็ส่งอะไรไปรบกวนคุณเวลานอนหลับนอนครับเพราะผมชอบทำงานดึกๆครับก็คุณก็ไม่ create ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราจะมีปัญหาเวลาต้องการติดต่อแบบเร่งด่วนครับโอเคไหมเวลาเราต้องการติดต่อเร่งด่วนอะไรเราก็จะติดต่อกันได้ยากนะครับโอเคก็ตามสภาพไปนะครับอย่างล่าสุด604ซูมค้างครับตอนช่วงเปลี่ยนคาบนะครับโอเค alright let's start the section for M605 I was not informed by your class teacher I was not informed by your class teacher because for M604 there are 3 students who need to get vaccination or Pfizer vaccination or something like that 3 or 4 students but
I was not informed by your co-teacher or your class teacher for M605 โอเคครับผมไม่ได้รับการแจ้งนะจาก605นะครับว่าคนไหนผมไม่ได้รับการแจ้งนะครับจากคุณครูประจำห้องเรียนของคุณนะครับโฮมรูมคุณนะครับว่าคนไหนรับวัคซีนหรือไม่รับวัคซีนอย่างไรนะครับแต่ว่า604นั้นผมถูกแจ้งมาว่าได้รับวัคซีน3คนครับแล้วเขาก็แจ้งผมสุดตัวนะครับ1คนครับ605ถ้ารับวัคซีนก็ไม่เป็นไรนะครับคุณแค่แจ้งผมมาทางใดทางหนึ่งครับโอเคไหมถ่ายรูปสถานที่คุณไปฉีดวัคซีนจังหวะคุณฉีดวัคซีนอะไรมาก็ได้นะครับไม่ต้องเขียนใบลาอะไรทั้งนั้นนะครับคือรู้เรื่องครับแค่นั้นนะรู้เรื่องเลยว่าแค่นั้นนะครับแค่รูปยืนยันรู้เรื่องครับไม่ต้องเขียนใบลาไปทางการอะไรครับผมจบแค่รูปพอครับแต่ต้องเป็นสถานที่จริงเวลาที่เราเรียนเท่านั้นครับไม่ใช่ไปเอารูปเก่าอะไรมานะครับก็แจ้งคือเจ็บป่วยฉีดวัคซีนผมสนับสนุนเลยนะครับทำได้นะครับโอเคมาขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะครับเพื่อเราจะได้เข้าใจกันไม่ต้องเขียนใบลา EP อะไรก็ได้ไม่ต้องส่งมาให้ผมก็ได้ครับเอาสถานที่คุณไปแล้วใบหน้าคุณถอดหน้ากากนิดนึงแป๊บนึงครับจังหวะที่ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ให้เห็นสถานที่วันที่นะครับว่าคุณอยู่ที่ไหนตรงไหนใช้ได้เลยนะครับโอเคมาลาได้ไม่มีปัญหาแล้วคุณก็ไปตามฟังคลิปอะไรเองนะครับผมพยายามอัดไว้ให้นะครับโอเคlet's start our session otherwise we will not be able to finish the example about the problem about polarizing angle okay the light you have been informed that you know the last time that the light can have two behaviors, right? It can act as the electromagnetic wave and it can act as the particle, right? In terms of the Broglie wavelength or something like that, right? Yes, yeah, light is photon. It can be either electromagnetic wave or a particle. Okay, now in this lecture today, in these two periods for us, we are gonna study some properties of the light once they propagate through the two layers of materials. Okay, let's say once they propagate through two substances, two media. Okay, what is going on with that, right? And the physicists, okay, have discovered some theory for you, so you don't have to discover anything. For the experiment, I'm gonna ask our co-teacher whether we could book or reserve the laboratory for you to do some experiments so that you could be funny in the laboratory to make some measurement about the polarizing filter and so on. Okay, touch นะครับ605 8นะครับ alright พยายามตั้งชื่อให้ตรงหน่อยนะครับเช่นคุณจะเขียนชื่อแล้วคุณก็บอกว่าห้อง605ทับอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณก็เขียนหน่อยนะครับเขียนแบบ iPhone อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าคุณคือใครนะครับคราวที่แล้วปีก่อนนู้นนะครับอยู่ดีมีฝรั่งแล้วผมก็รับเข้ามาผมก็คิดว่าเป็นคุณนะครับเป็นนักเรียนสวนกุหลาบเนาะรับเข้ามาแล้วเขาก็มานั่งเปิดไมค์พูดแทรกระหว่างที่เราเรียนกันอยู่นะครับมันก็จะรบกวนครับถ้าเป็นไปได้ก็ขอความร่วมมือนะครับใช้ชื่ออะไรก็ได้นะที่มันสื่อถึงความเป็นจริงว่าคือคุณคนนั้นอ่ะเป็นนักเรียน604 605สวนกุหลาบนะครับโอเคไหมนะครับก็ชี้แจงกันนิดนึงครับปีนี้ไม่ค่อยเป็นระเบียบเลยนะปีที่แล้วให้ความร่วมมือดีมากครับตั้งชื่อตัวเองใน Zoom ใน Account อะไรเงี้ยเวลาเช็คชื่อใน YouTube อะไรเงี้ยตั้งชื่อจริงครับโอเคไหมไม่ใช่แบบสกอร์เปียน708เงี้ยผมจะไปรู้จักคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณอย่าใช้นามแฝงครับโอเคไหมมันแค่ตอนนี้แหละแค่การศึกษาเราครับ
ส่วนอื่นคุณจะคุยกับเพื่อนคุณจะใช้ชื่ออะไรก็ไม่มีปัญหาครับ alright yes of course we need to know the basic thing about basic property of the light. Okay, the light travels in a straight line path. Okay, of course, it's not in the curvy, it's not projectile motion. It's a straight line. Okay. In homogeneous medium, what is homogeneous medium? It means the medium that has only a single unique substance inside that. Okay, and when it reaches the boundary between two different materials, something is gonna happen in a few minutes later. When the light travels through a substance, it moves from an atom to another atom. For example, if you have here atom and atom, atom and atom, right? Once the light moves like this, okay, it propagates like this, it's gonna hit the atom somewhere here, right? And later the atoms will absorb the energy of this light. Okay, the intensity of the light reduces, and for some time after the clock goes by, okay, when the time goes, it will emit the light, and the next atom will absorb the light and will emit the light. Okay, this is the process, the mechanism that happens in most substances, in all substances. Okay, of course there will be two things, two processes. The first process is absorption. Okay, the atom will absorb the light, and after that the atom will emit the light, let the light go out, and the light will propagate to the next atom. The next atom again will absorb the light. Okay, and will emit the light. Okay, นะครับก็แสงนะครับถ้ามันเป็นเนื้อเดียวกันก็คือชนิดของอะตอมเดียวกันนะครับในเนื้อของวัตถุใดๆก็ตามนะสสารใดก็ตามก็จะ propagate นะครับเพื่อเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับหากมองดูในระยะอะตอมแล้วนะครับนักฟิสิกส์ค้นพบว่านะครับไม่ใช่ผมค้นพบนะครับผมแค่เป็นผู้นำมาเล่าให้คุณฟังครับนักฟิสิกส์ค้นพบว่าแสงเดินทางผ่านสสารใดก็ตามสสารนั้นมันจะมีอะตอมใช่ไหมสมมุติมาพบอะตอมแรกอะตอมนี้ก็จะรับแสงไว้ดูดซับไว้คืออมแสงไว้แล้วก็ผ่านไประยะหนึ่งเขาก็จะปล่อยแสงออกมานะครับระยะหนึ่งนี่มันคือเร็วมากๆนะครับ10 กำลังสั้นๆเลยนะครับโอเคไหม10 ยกกำลังสั้นๆเลยก็แสงก็จะผ่านไปนะครับแล้วก็แสงก็จะผ่านมาที่อะตอมถัดไปอะตอมนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนกันมันคืออะตอมเช่นเดียวกันมันก็จะรับแสงไว้ดูดกลืนแสงไว้แล้วก็คายแสงออกมานะครับช่วงนี้มันก็จะใช้เวลานิดหนึ่งครับโอเคเมื่อมีหลายๆอะตอมนะมันก็จะดูดซับแสงกันปล่อยมีเกิดเวลาหน่วงขึ้นนะครับโอเคnow the time duration for absorption and re-emission will depend on the particular structure of the atoms. Okay, and the speed of the light will vary among several medium. Okay, it depends on the material you are using here. 605เวลาพิมพ์ชื่อคนแรกนะครับขอรบกวนช่วยอันนี้605เนาะช่วยเริ่ม605หน่อยนะครับพาราดอนเนาะขอบคุณมากครับถูกต้องเลยนะครับคนอื่นไม่ต้องพิมพ์แล้วนะถ้าใครเป็น605คนแรกขอรบกวนพิมพ์605โน้ตให้ผมหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมต้องไปนั่งเล็งชื่อคุณในห้อง604แล้วมันไม่เจอนะพอเปิดว่าเป็น605ปุ๊บก็สลับไฟล์มาให้คุณได้เลยนะ605นะครับช่วยให้ผมทำงานง่ายๆนิดนึงนะครับขอบคุณที่แจ้งนะครับผมพิมพ์เข้าไปที่ YouTube แล้วนะครับว่าสั่งงานในคลิปนะครับเขาก็น่าจะทราบโอเคspeed of the light will vary among several medium, right? Now let's talk about
Now let's talk about this basic structure. Once the light propagates to the first material, which is material A or material B, this is the first medium, this is the second medium. Okay, we have the wavelength, right? The wavelength which is measured from the peak at the top of the mountain to the next top of the mountain, and is denoted by lambda 1, right? This is the height amount. It's measured from the height amount on the top of the mountain, and yeah, the light will have the speed like this. Okay, we'll have the propagation idea like this, and now we have here the refractive index, which is defined as divided by the speed of the light c divided by the velocity number 1. Okay, velocity number 1 means the velocity that this material allow the light to go forward. Okay, which depends on the structure like this: absorption and re-emission, absorption and re-emission. It depends on the structure of that material, how fast the light can travel. Okay, once it's go beyond the limit of the first material, it's gonna reach the second material, which is material B, for example. Okay, the speed in the first material is noted by vector, the red arrow here, vector v1. All right, vector v1. So you can see that vector v1 is quite long. Okay, it has high speed. Okay, because the wavelength here is quite large, right? Is greater than this one. So it in one cycle it can cover more distance. When it can cover more distance, it has higher speed. So that's why we have longer vector or longer arrow v1 here. And once it goes to the second material, let's say, for example, this material is dense. Okay, the atom is quite tight. Okay, the material is full of many atoms, and the atom is tightly arranged into this material. And you can see here that the wavelength is measured from the top of the mountain to on the next top of the mountain, and the wavelength is shorter than this one. Okay, it covers less distance for one cycle, and the wavelength here is denoted by lambda 2. Okay, to be different from this one. Okay, that's why we say lambda 2. It's measured from top to top of the peak of the sinusoidal shape. One important thing we may notice is that the height, okay, the height of this or the peak, okay, the highest amount of this mountain is smaller than this one. Okay, it means the mountain here is lower than the mountain here. It means because this material has a dense atoms, so many atoms would absorb the energy from the light. So that's why we have lower peak. Okay, the sinusoidal has lower peak here because the atom absorb the energy. Other than that, it impede or obstruct also the propagation of the light, and that's why the light can go a little bit shorter in one cycle. And from these reasons, we have lower speed. Okay, vector v2 here has shorter length. Okay, shorter length than vector v1. Okay, you can see here that the arrow v2 is shorter than the arrow of vector v1. All right.
And yes, if you go further, they have divided this ratio into, okay, it's known as refractive index. Okay, refractive index for the second material, and that's why they have the subscript number 2, is equal to the ratio between the speed of the light. Okay, that's the speed of the light in vacuum to the speed of the light in this material โอ้มีคนส่งกันบ้านแล้วนะครับโอ้ my god อย่างเร็วนะครับคันที่นั่นครับศิละบันเทิงครับมาแล้วโอ้โหอย่างเร็วนะครับส่งกันบ้านมาแล้วหมายก็604ส่งกันบ้านแล้วครับเพิ่งสั่งกินนี่ครับขยันกับผมอีกครับขยันกับคนสอนเลยผมเนี่ยแช่จนถึงวินาทีสุดท้ายค่อยส่งครับสมัยผมเรียนโอเคof course this is the index of refraction and you will know later. Okay, we will talk about details of refractive index later, but at least you know that once the light hits or past the substance that is very dense, okay, many atoms here, the amplitude is reduced. Okay, you can see the peak here is smaller than this one, and it will propagate slower, okay, because the wavelength here is shorter than the wavelength in the first material. You can see the vector, the velocity vector length here is greater in the first material and shorter in the second material. All right. Okay, you may notice that what I talk is that there is only the single component, that is the component through the second medium, right? But it's not the case. In general, the wavelength, when the light or electromagnetic wave propagate through a material, it will be คันที่ท่านลบกันบ้านไปแล้วผมงงพอไปเซลนิดนึงลบไปเลยคืออะไรเลิกส่งละหรือว่าไงไม่ส่งละเดี๋ยวนำหน้าเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนว่าหรือว่าไงไม่รู้ตะกี้ยังส่งมาแล้วผมสังเกตเห็น605ก็ส่งคันนี้นั้นคือ605ใช่ไหมหรือว่าเอาปฏิทินส่งมาแล้วบายก่อนอย่างเร็วปฏิทินนี่รู้สึกว่าลาด้วยนะคราวที่แล้วนะไม่ขยันมากครับให้เจริญก้าวหน้าครับส่งมาแล้วช้อยส์ก็ได้นะทำช้อยส์มาเลยนะปฏิทินแซ่อึ้งนะไม่เป็นปัญหาครับไม่เป็นปัญหาครับคุณจะเรียนหรือไม่เรียนก็ได้ครับแค่พิมพ์ชื่อมาให้ผมแล้วคุณไปนั่งดูคลิปย้อนท้ายฟังท้ายกับเราโอเคwhen the ray of the light traveling through a transparent medium, it will exhibit two components. Okay, it will be disintegrated or decomposed into two components. The first component is the light that is reflected. Okay, the light that propagate in the opposite direction, and in the second component, it will enter the second medium like this. Okay, this is the second component that enters the second medium, but part of that will reflect almost in the opposite direction. All right. Okay, if you don't completely understand what this sentence means, let's have a look at this one. Okay, at this figure. We start from the number 1. Okay, we insert the light. Let's say it's the red light. Okay, the light in the red color. Yeah, it just projected onto. Okay, it enters or propagates through the air, right? The air is the first, the basic material we can let the light go. Okay, the light passes the air and it will hit this square, which is actually somehow looks like a cubic shape. Okay, this box, okay, is a transparent medium. Okay, transparent medium means the medium that allows the light to propagate through. It's known as a lucite block. Okay, this is the first component of the light. Okay, it
past the air, and after that, when it hits the edge of this crystal or the lucite block, of course, this is the boundary between material A, which is the air, and material B, which is lucite. Okay, and of course, there will be reflection of the light. The light will be reflected and propagate in this way. Okay, this is the second component. It just go like this. Okay, and go further. Okay, out of the environment we are watching here, and that's the first component. The second component is that they're gonna enter the second material, which is lucite. Okay, the second light component will go through this. Okay, but you can see here that it's not the exact line, right? Because there is dispersion. Of course, you know this crystal has a dense molecule, has a dense molecule and contain many atoms, right? The light can hit different molecules or atoms, and it just somewhere here. Okay, it emits the lights also somewhere there, but the molecule that is very, very far from this area would not receive anything because this area already absorbed the light. Anyway, the strongest component will be the reflecting ray here. Okay, it just propagate in the straight line, again in the straight line, and it will reach the edge of the lucite. And here is the boundary between the air again. Okay, in the black area we still have the air, and the second media is the lucite, right? Of course, there will be reflecting component, which is the strongest one, and the reflecting, but it's not. It's almost not observable in this one because the energy or the light the energy of the light is not strong. It's weak already here. Okay, let's talk about the strong component. The component that has high intensity is this one, which is denoted by number 4. Okay, the reflected component from this one. Okay, is just go through again the lucite block. There are some dispersion areas here. Okay, there is some dispersion effects here, but anyway, the strongest component is still the reflected one. It goes straight like this, and again it hits the boundary between lucite block and the air. Okay, when it hits the boundary, it is a little bit bent. Okay, and of course there will be the reflecting component, blah blah blah, right? The reflection, but let's talk about only the significant ray here. This one is reflecting one and is denoted by component number 5. Okay, the 5th ray. All right, that happens in reality, and here we are gonna come. We are gonna go into the detail what's going on in physics for this effect. Okay, we cut this area and draw it easily or clearly like this. Okay, the ray that enters the second medium is bent at the boundary and is said to be reflected. Alright, ภาษาไทยนะครับก็คือว่าผมลืมเลยภาษาไทยก็แสงขาเข้านะครับแล้วก็วิ่งมานะครับวิ่งมาก็จะมีส่วนสะท้อนนะครับเป็นส่วนของกรอบที่2เนาะตรงนี้เป็นขอบระหว่างอากาศนะครับสีดำคืออากาศสาเหตุที่เขาทดลองในห้องมืดครับไม่ใช่ว่าเขาขาดไฟฟ้านะเพราะเขาต้องการให้คุณเห็นแสงครับเขาเลยเป็นทดลองในห้องมืดเพราะทดลองห้องมืดก็เลยกลายเป็นสีดำครับก็ส่วนแรกนะครับมันก็จะสะท้อนนะส่วน reflection นะ reflection สะท้อนนะครับแล้วก็ส่วนหักเหเรียกว่า reflect A ครับ reflect A อันนี้ reflect E นะครับสะกดด้วย E นี่สะกดด้วย A reflection หักเหนะครับหักเหมันก็จะมีส่วนการกระเจิงของแสงนิดนึงนะเพราะว่าเนื้อมันฟุ้งนะครับตัววัสดุมันก็จะมี contamination อะพวกส่วนที่มันไม่100%นะครับไม่สะอาดบริสุทธิ์อ่ะมันก็จะฟุ้งทำให้แสงกระจายรอบๆนี้ได้แต่ว่ายังไงก็ตาม
ด้วยคุณภาพที่พออะไรได้ใช้ได้นะของลูไซต์ถือว่าเนื้อโมเลกุลมันใสพอนะครับส่วนที่2นะครับมันก็จะเป็นส่วนหักเหนะมันก็จะวิ่งเป็นเส้นตรงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมาชนขอบนะครับระหว่างตัวลูไซต์บล็อกนะครับกับอากาศอีกทีหนึ่งครับแล้วก็ระหว่างนี้มันก็จะเกิด dispersion นะเพราะว่ามันลูไซต์บล็อกมันไม่ได้สะอาดบริสุทธิ์มันก็จะชนอะตอมอื่นมันก็จะแสงฟุ้งกระเจิงไปทั่วบริเวณนี้พอชนขอบนะครับมันก็จะมีผ่านมากระเจิงหักเหไปอีกรอบนึงแต่ว่าส่วนที่สำคัญคือส่วนของการสะท้อนนะมันก็สะท้อนเป็นนะครับเกิดการฟุ้งรอบๆด้วยนะครับเกิดการฟุ้งกระจายนิดนึงแล้วแต่ว่าส่วนที่แข็งแรงที่สุดนะครับส่วนที่เข้มที่สุดก็ยังเป็นส่วนสะท้อนนะครับหมายเลข4ไปครับหมายเลข4ก็จะไปชนขอบอีกรอบนะครับขอบระหว่างตัวลูไซต์บล็อกกล่องนี้กับอากาศสีดำนะครับทดลองในห้องมืดนะก็เลยเป็นสีดำนะครับก็จะมีส่วนที่มันหักเหผ่านไปนะครับกับส่วนสะท้อนแต่เขาไม่ได้วาดส่วนสะท้อนเพราะมันเริ่มอ่อนแล้วนะโอเคไปต่อครับ now we go further we cut only this area and draw it in a clearly manner for you what time should I worry about to you okay ผมต้องหยุดให้คุณที่เดี๋ยวนะกี่โมงครับ6:05อยู่ที่11:40นะครับโอเคเกือบประมาณชั่วโมงหนึ่งครับโอเคนะขอเช็คเวลานิดนึงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมไม่นั่นหรอกถ้าผมพูดไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเลยนะครับคุณก็ต้องสต็อปคุณก็หยุดผมนะครับไม่ใช่ปล่อยให้ผมพูดไปเรื่อยถึงบ่ายโมงขอเล็งนาฬิกาไว้ด้วยนะโอเคwe cut that area and leave it in a clear picture to you like this here is the input is known as incident ray okay we inject the light like this and it will be reflected right this is the reflected component or reflected ray we measure the angle of this ray with respect to the normal line okay what is normal line ก๊อปห้องเรานะครับไม่เขียน605ไม่เขียนชื่อจริงผมไม่รู้นะครับโปรดตั้งชื่อให้สื่อนิดนึงนะครับอย่างชื่อชาวกรอย่างเงี้ยผมเข้าใจคุ้นๆหน่อยว่าชาวกรคือห้อง605เจตพัฒน์นัฐกิจอะไรอย่างเงี้ยพักพลอย่างเงี้ยปฏิทินอย่างเงี้ยมันรู้ไงนะครับปฏิทินอย่างเงี้ยครับรู้ว่าใครเป็นใครนะครับอันนี้ชื่อก๊อปมาชื่อก๊อปชื่อเกียร์อย่างเงี้ยผมจะจำคุณได้ไหมนะคุณชื่อจริงชื่ออะไรนะ anyway the incident ray is measured to the normal line and this angle is known as theta 1 okay and in reflection it can happen that the angle is different okay theta 1 theta 1 that could have some relation to theta 1 okay we will talk about that later and that's the first component okay reflected component another component is the reflected ray okay it means that the light that travels through the second medium okay medium B the light has a speed in the air as v1 okay and the light has a speed in the glass okay this is the second material is has a subscript number 2 okay for every quantity for example the angle has the subscript number 1 which means the angle in the air theta the angle with subscript number 2 means the angle for second material here is v2 okay the speed of the light in the second material and once we measure the ray when the ray will be in this direction right almost in the same direction to the incident ray and this ray could be measured with respect to the normal line okay like this and it's known as reflected ray okay it means the ray in the second medium okay all right theta 2
is measured from reflected ray to the normal line, and the relationship between theta 1, the relationship among theta 1 dash, and theta 2 will be discussed later. Okay, you will see the detail later. One thing you have to notice is that if the speed of the light in the second medium, V2, is less than V1, okay, for example, the glass has very dense molecules of silicon, okay, and the dense molecules will absorb the light very well, okay, and it's gonna impede or obstruct the propagation of the light. When there is obstruction, it means that the speed of the light here will be small, will be lower than the speed of the light there, because in the glass they have more molecules, they have more atoms, and atom will absorb and re-emit the light, absorb and re-emit the light more frequently than the molecules in the air. So that's why the light cannot travel with high speed in the glass. It means V2 will be less than V1. And once V2 is less than V1, the physicists discovered that this ray is gonna bend toward the normal line. Okay, so this line will be close to the normal. This ray will be close to the normal line if the speed in the second medium is greater than the speed in the first medium or in the incoming area. All right, that's the relationship you need to notice. And the next thing is that someone has discovered the relationship between incoming angle or incident angle to the reflecting angle theta 2. Okay, someone has found a relationship between theta 1 and theta 2. Okay, incoming angle and output angle, and it depends. They found that the relationship between theta 1 and theta 2 depends on the property of two media. Okay, depends also on the air, depends also on the glass or the second medium. Okay, and the relationship is discovered as this ratio. This ratio may have been you may have seen this one before, right? During Mathayom 4 and Mathayom 5. Okay, what is that? Then they say that you know this function, right? This is the psi function, which is the first trigonometric function, right? The psi function of the reflected ray, okay, the output angle divided by the psi function of the first ray, okay, psi theta 1. This ratio is equal to the speed of the light between medium number 2 and the first medium V1. Okay, speed in the second medium is denoted by V2. Speed in the first medium is denoted by V1. So we have a ratio like this. It means if V2 is greater, so this one would be greater. Okay, this theta 2 will be greater. If V1 is greater, so the light can propagate very well in this one. This angle will be greater. Okay. Now we move to the next sentence. As the light travels from a transparent medium to another, its frequency doesn't change.
So the frequency will remain the same. You can see how often the fluctuation take place here. Okay, the frequency is the same. For example, many cycle per time per second. For example, the number of cycle per second is 10. There will be also 10 cycles per second here in the second medium. Okay, in whatever medium, you would have the number of cycles of the electromagnetic wave as same as before. Okay. Once we know that the frequency is the same, we're gonna get back to the formula like the one from Untitled Chapter or something. C equal to V equal to lambda F, right? But in those two medium, we have different medium, we have different substances, we have different velocity. V1, V2 may be different from each other. So V1 is equal to lambda 1F, V2 will be equal to lambda 2F. And we divide this equation, we divide the first equation by this one, you're going to get V1 by V2. And lambda 1 by lambda 2. But F and F will cancel each other. We don't have F anymore because F remains the same. The index of reflection of an optical material, also known as reflective index in the short word. And this one is denoted by the letter n, okay, small n. Reflective index is also important in geometric optics, okay, apart from wavelength, apart from speed. Reflective index is a meaningful quantity. What is reflective index? Reflective index is the ratio between the speed of the light in the vacuum to the speed of the light in that material. For example, if you talk about the first material, you're gonna get reflective index for material 1 by the speed of the light in vacuum by speed of the light in this material. Okay, it is the same thing for the second material. Okay, once we divide it and we will pay attention to the reflective index, right? Reflective index is the ratio. It's the relative quantity. It has no unit. Okay, if you say any unit to reflective index, then that will be wrong, right? Because reflective index is the quantity in physics that has no unit. Okay, it doesn't have unit at all because reflective index is the ratio between the speed of the light in the vacuum and the speed of the light in that material. So if you have two environments, you're gonna have two values for the reflective index n. Okay, because V is different for different materials. Now let's talk about the actual value. You don't have to worry about that because ถ้าไม่มีใครแล้วนะครับขออนุญาตปิดหน้าซูมได้ไหมครับหรือว่าผมต้องเปิดไว้เผื่อว่าคุณจะพิมพ์อะไรมาเปิดไว้ก็ได้นะครับจะได้ถ้าเกิดปัญหาปุ๊บผมจะได้รับฟังผมจะได้รับฟังตามผมจะได้รับฟังทันทีนะครับโอเคไหมนะครับผมจะได้รับถ้าเกิดรับฟังคุณทันทีถ้าเกิดว่ามีปัญหานะครับโอเคไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้604ปิดไว้นะครับแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาผมก็ไม่สามารถทราบได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ alright here
let's have a look at the actual value of reflective index, reflective indices for, oh my god, reflective index, reflective indices for different materials. And you know that the substance in our universe, okay, would be classified into 3 or 4 different phases, 4 or 5, okay, actually. For example, ion, right? But we don't talk about ion in this table. We will talk about the simple states of many substances on Earth. The first one is solid. The second one is liquid, right? You know these 2 states, right? And the last one is gas, right? The gas is the least dense phase of material. For example, if you boil the water, okay, you let the water boil, the steam will have less density than the water, and the water would have almost the same density as the ice, right? Yes, we have 3 different phases of substance: solid, liquid, and gas, right? Let's talk about, let's consider solid phase. The first one is diamond. Okay, you know diamond, right? Diamond is a precious material, okay? It lies in the same way as carbon, okay? It's made of carbon, but it's in different geometry. We have the reflective index of diamond as 2.4, and you can see that this one is the highest number in this table, right? 2.4 is the greatest value in this table. How does it? How does that mean? It means that the speed of the light is quite high. Is 3 times 10 to 8, right? But the diamond has a very dense structure, very dense molecules, dense atoms, and diamond will not allow the light to propagate well, so it will impede or obstruct heavily the propagation of the light. So the light will have lower speed in diamond because the molecule try to obstruct the propagation of the light. And once the light is delayed, it has lower speed. The lower denominator here means we have greater value for this ratio, because this one is constant. If this one is lower, this ratio is higher. So that's why we get higher value for the diamond, because the structure of the diamond is very dense. Let's talk about other solid. Fluorite, okay, fluorite, fused quartz, okay, this is the chemical formula, okay, the mix between calcium and fluorine, okay, it's called fluorite. And next material is fused quartz, okay, fused quartz is denoted by silicon dioxide, okay, it's somehow like silicon dioxide. Fused quartz is also a solid material that allow the light to travel. Next one is glass crown, glass flint. We have also ice, okay. Everything is measured at room temperature 20 degrees Celsius, but we cannot measure the ice at 20 degrees Celsius because they are gonna be melted down, right? We have to measure the light propagating through the ice at 0 degrees Celsius. So that's why they make the measurement at 0 degrees Celsius. Only this one, okay, only the ice. The next substance is polystyrene.
It's a kind of polymer. Sodium chloride, okay, this is the basic thing that we use in our life, okay. It's denoted by Na, right? Na and Cl here, okay. Na and Cl, that's sodium chloride, the basic formula for the basic chemical formula for the material, okay. Zircon also have a very dense structure, and that's why they don't allow zircon doesn't allow the light to propagate very well, very quickly, and with the low speed, zircon would have greater value, okay, of index of refraction. And let's take a look at the liquid phase. What are the candidates for the liquid phase that allows the light to propagate through? We have benzene, we have carbon disulfide, we have carbon tetrachloride, we have ethyl alcohol, we have glycerin water. Everything is measured at room temperature, 20 degrees Celsius, and the value for the index of refraction is around 1.5, 1.3, 1.4, somehow like that. You can see that in the normal case, in typical case, the solid phase would have higher index of refraction because the molecule structure is more dense than the liquid phase, okay. But it's not all the case. For example, the ice would have lower index of refraction than some material in the liquid phase, like benzene, carbon disulfide, something like that. Okay, 1.309 is less than 1.5, for example. And yeah, that's all for the solid phase. Okay, and the gas phase includes air, carbon dioxide. Okay, you know that the c is the speed of the light in the vacuum, right? And in the vacuum there is no molecule of anything at all. So in the air we still have some molecules, some atoms, like the molecule or the atoms of oxygen, the molecules of nitrogen, and other polluted particles. And with those atoms, okay, they will impede or obstruct the propagation of the light. And yeah, the light will be obstructed a little bit by those pollution, those molecules, so they would have lower speed in the air, okay. The light would have lower speed in the air. With the lower value of V, we get N, which is a little bit greater than 1, okay. Only vacuum will have 1.000, okay, 0 until infinity. But for the air, we have some polluted substance. We're gonna get 1.000293, okay, and that's why this value is greater. And next we consider carbon dioxide. Carbon dioxide, yeah, of course, is a molecule, right? It's the combination between carbon and 2 oxygen, right? So carbon dioxide would obstruct or impede the propagation of the light a little bit. So this measurement is taken by using the light with the wavelength of 589 nanometer. You know nanometer, right? 10 to negative 9, right? Nanometer. And yeah, this table is taken from book number 3. Now let's move to the next page, which is the same thing actually, okay, similar thing. It's the table of index of refraction, okay, but it's taken from book number 4. Some materials are a little bit, a few materials are different from this one, okay. Okay, anyway, they
they provide the value in only two form. Okay, they don't talk about the refractive index in the gas phase. They consider the covers only refractive index for refractive indices for solid phase and liquid phase. Okay, but this one in the liquid phase, they measure the refractive index at the room temperature 20 degrees Celsius, and here you have solid phase, for example, ice. Okay, ice is made of you know the chemical formula of the ice, right, which is H2O is the water. They have fluoride, okay, calcium difluoride, and polystyrene. They consider also rock salt, and the material that really does not allow the light propagate well is fabulite. You can see here the speed of the light in this material is quite low, and once we have the low value for the denominator, we're gonna get high value of index of reflection, for example, fabulite. Next one is diamond, right? As we told I told you is diamond, but 2.419 maybe a little bit different from 2.417 in this book, because they take it from different measurement experiment, so the value may be a little bit different from each other. 2.417, 2.419. You can take any value as you want, okay, from any table. It's not much different from each other. Classes can be, classes are the basic material that the light can travel or propagate through, right? Yeah, that's the basic type of material the light can propagate through. And in this table, they consider different kinds of glass. For example, the glass the crown type of the glass, light flint. Okay, the purity, the contamination are different. Okay, they insert more contamination to this one, and that's why the light will not propagate well to this one. All right, and what's going on then? We have medium flint, we have dense flint. Okay, they insert more contamination. We have lanthanum flint, okay, where the light can really difficultly propagate. They consider liquids at 20 degrees of Celsius too. It's considered as the room temperature, but the room temperature in Thailand might not be possible. The room temperature in Thailand would be something higher than this, right? 20 degrees of Celsius would be the room with air conditioner. Okay, they consider methanol, and here is the chemical formula. They consider water, of course, 1.333. The same thing, right? The refractive index of the water is 1.333. Here you have ethanol. Okay, the chemical formula is a little bit bigger than methanol. With the bigger molecule, you can see here that they have higher value for the refractive index. Okay, refractive index. And if you consider a heavier molecule like carbon tetrachloride, okay, carbon and 4-chlorine, the carbon
tetrachloride would have refractive index 1.46. 2-pentyl is the next candidate. Glyceride are also included in this example. Benzene, okay, 1.501. Benzene, this one 1.501, the same value. Okay. Carbon disulfide 1.1628. Yeah, 1628 too, right? In this, some of the results might be exactly the same. Some of them might be different. It depends on the experiment. They have done the experiment for yellow sodium light with the lambda or the wavelength of 589 nanometers taken from book number 4. Let's move to the next one. We consider the ratio of the speeds, okay, in both material, in the first material, in medium 1 and in medium 2. And of course, you have C equal to lambda F, right? No. You have refractive index, right? Refractive index is the ratio between the speed of the light in the vacuum and the speed of the light in that material, right? And if you want to find this expression for the velocity, the speed in that material, it's going to be C by N. Okay, yes, of course. The speed is the ratio between speed of the light divided by refractive index. And that's why we have here C by N. And because C is the same, right? The speed of the light is the same for both. The speed of the light in vacuum is the same for both material, it's a constant. So we have here N2 by N1 because we move N2 to the numerator, we move N1 to the denominator. We get V1 by V2 and N2 by N1. And if you express it in terms of wavelength, you have C equal to lambda F, right? Or V equal to lambda F. Once you have V equal to lambda F, you can split it. Okay, you can decompose it as V1 lambda 1 and F, V2 lambda 2 and F, because frequencies remains the same for both material. Yeah, with this ratio, you can write it V1 by V2 and lambda 1F divided by lambda 2F. Okay, is there you can get cancellation, and finally you get V1 by V2 as lambda 1, lambda 2, this one. Okay, now let's move to the next figure. Here we have the incident ray. We have reflected the ray just come, okay, and there will be two components as usual. There will be reflected ray, there will be reflected ray, okay, the light will be reflected. The incoming angle is denoted by theta A, okay, let's say it's the angle due to the substance A. And the angle of reflection is denoted by theta R. And for the second component, the reflected ray, the light is propagated, the light propagates like that, and the angle here is known as theta B, okay, measured to the normal line. And what they found is that from the principle of geometric optics, okay, from this rule, they found that the incident angle will be the same as the reflected angle right here. Yes, you get incident ray, you get reflected ray. These two angles are the same. Now let's talk about
detail incident reflected rays and the normal to the surface. Okay, this line, this line, this line, and this dashed line. Okay, these 4 lines I assume to locate on the same plane. Okay, in the same planar area. The angle of the reflection is equal to the angle of the incidence. So that's why we have here theta I equal to theta A. For all wavelengths, okay, this is valid for the green light, for the red light, for the blue light, for the yellow light, for the pink light, for whatever frequency of the light. Okay, this one theta A equal to theta A will hold true. And for any pair of substances, okay, whether you choose glycerin, water, air, carbon tetrafluoride, whatever material you choose, substance 1, substance B, theta R will always be equal to theta A. All right. Yes, of course. This is valid for our wavelength and for any pair of the substances. Yeah, angle of reflection is the same as the incident angle. And once we know the typical formula, right? Psi theta B divided by psi theta A is equal to VB VA. Okay, the ratio of the speed in both materials is equal to the sine of this one and this one, right? The outside of the output angle and the incoming angle. Okay, this is what we have heard before, right? And this person, William Broad and Snellius, I think he's from Netherlands, the Netherlands, I think, and it's very ancient time. That's why they have here is the Latin word. Okay, Snellius is the Latin word, and yeah, because in former generation they used Latin as the official language in communication or in science, in many scientific works, right? Snellius has applied or substitute this ratio, this one, this ratio. Snellius used the relation in equation 15 to this one. Okay, to this one, it says simply that V1, V2 is equal to N2, N1. So it means that this one is actually NA. Okay, refractive index at the input incident component, right? And refractive index at the output or the reflected component. So now you can move NB to this one. You can move theta A to this location, right? And finally, you're gonna get the product, right? Product. NB and psi theta B, NA and psi theta A. So that's why we have this expression, okay, which is developed by Snellius, and this law, this equation is known as Snell's law. Okay, that's the English name of Snellius. Snellius is the name in Latin. Okay, both angles can be measured from the normal line of the plane of the surface. Yeah, it means something like this. But one important thing is that the light that is unpolarized, okay, the light that has
the orientation of the electric field in any way will be partially polarized by the reflection. It means we let the light that has electric field in all direction, it propagates like this, okay, and let's say this incoming ray and the reflecting ray, okay, the third ray here, all lie in the same plane, and this plane is called plane of the incidence, okay, and here is the normal line, which is vertically perpendicular to this plane, okay, and here is the boundary between the air and this material. I don't know what kind of glass. And from the principle of the geometric optics, the incident angle will be the same as the reflecting angle. Okay, so the angle theta here at the input and the output will be the same, right? And the ray in the third component, after it passes this one, is denoted by theta b. It's measured from the normal line. The important thing is that for the reflection component, once we have the electric field in all directions, only the light that has the E field in horizontal way like this will be reflected. Okay, the other light that has E field in other directions will be absorbed, completely absorbed. Okay, they don't go by anymore. And for the reflecting components, there will be two light component. The first light is the light that has electrical field in horizontal way like this, and the second type of the light, or the second component of the light, is the light that has the electric field vertically like this. Okay, the electric field in the vertical orientation like this. So reflecting component would have the electric field in horizontal way, horizontal orientation. The reflecting component would have the electric field in both horizontal and vertical orientations. But one more thing that is even interesting or significant than this polarization is the following. They say that the electric field in this component, the reflecting component, will be perpendicular to the right in this component, okay, the reflecting component. So the angle here will be 90 degrees. So if we take a look at this one, this is the three-dimensional figure, and here is the two-dimensional figure, the side view. Okay, the light that has different orientation, directions of electric field hits the boundary, and it has the angle, let's say it's theta, and the reflecting component will be this light, and only the light that has horizontal electric field will be reflected, and this angle will be the same as this angle, and of course according to the geometric optics, right? And here the third component, the reflecting ray would have the angle theta b, but the important thing is that the angle here will be the angle between the reflecting component and the reflecting component will be 90 degrees, or the right angle. This happens if you choose the appropriate angle theta, and that theta is called polarizing angle. If you choose the correct angle as theta p, the component here will be only the horizontal E field, which is a polarized light. Then for the reflecting component, you would have two lights. The first light is the light that has the E field in horizontal way, and the second light is the light that has E field in the vertical orientation. Okay, with this condition, we arrive at
by looking at this, right, you can see that theta p plus 90 degree plus theta b will be equal to 180, right? The long straight angle. And you can see here that theta p is actually 90 degree minus theta b, right? If you solve this equation for theta p, you get 90 degree minus theta b. And what we have seen before is that in A, side theta A is equal to NB side theta B, right? But let's say when A is the incoming, right, is the incoming input, so incoming material, so this is NA, and here we have side theta P equal to NB side theta B, right? And let's take a look at side theta B. Side theta B is equal to side 90 degree minus theta P, right? And here is cosine theta P, all right? And once you substitute it into the red equation here, you're gonna get you will get NA sine theta P equal to equal to NB sine theta B. Oh, sorry, cosine theta P. Cosine theta P. And once you move cosine to this one, move NA to this one, you get sine theta P divided by cosine theta P. And here you have NB divided by NA. And on the left hand side, this is actually the tan function, right? So we have tan theta P equal to NB divided by NA. So we have this ratio, all right? And that's why we have this. And the first person who discovered this expression is David Brewster. David Brewster discovered that the angle of the incident, when the angle of the incident is equal to polarizing angle, we have 90 degree between the reflecting component and the reflecting component. And we get that expression. Now we arrive at the first example. The first example is that we have, during daytime, there is a sunshine, right? Sunlight propagating to the boundary between the air and the water. Here is the swimming pool, and here is the reflecting component. Here is the reflecting component. Let the reflective index of the air be 1.00. Reflective index for the water is 1.33. Determine the polarizing angle. So in order to find the polarizing angle, we're going to use this formula, tan theta P equal to NB divided by NA, right? If you want to find theta P, the polarizing angle will be arctan of NB by NA, right? So it will be arctan of 1.3321, right? And that's arctan of 4 by 3, and it's approximately 53 points, 2.96, 52.96
37.96 degree. And if they want to find theta B, right? Of course, theta B will be 90 degree minus theta A, theta P. So you have here 90 degree, 90 degree minus 52.96, right? It's going to be 37.04. Okay, 37.04. And yeah, if you go further, they ask you during the night time. During the night time, there is no sunlight anymore. Okay, there is no sunshine. The sun has gone down, and the sun is gone away. If the owner of this swimming pool is rich, they just put the light here. Okay, assume that there is the lamp. Okay, they just connect to electricity, and there is the light image under the swimming pool, on the ground, on the floor of the swimming pool. The light will, okay, everything everywhere is dark, right? There is no light at all. The light will start from this lamp. It just propagates to the boundary between the water and the air. There will be reflecting components. There, as usual, there will be reflecting component. And they ask you what is the polarizing angle that makes the angle between those two components be 90 degrees. So that's the polarizing angle, which could be found from this formula, right? The Brewster theta A equal NB divided by NA. Sorry, the time is over. ขออนุญาตนิดนึงครับ2 นาทีครับจะจบแล้วนะครับso you can substitute now theta A equal to arctan of NB. Output is the air, right? So we have 1.00 by 1.33. So it's equal to 36.9 degree. Okay, 36 or something like that. Okay, 36.9 degree. And if you want to find theta B, which is the angle for the reflecting component, theta B will be 90 degree minus 36.9 degree. It's going to be 53.06 degree. Okay, and that's it for the lecture of today. We finished the lecture of today by polarization angle calculation and the output angle calculation, right? Homework is the following นะครับการบ้านนะครับก็คือคำนวณเกี่ยวกับความยาวคลื่นครับ C และ F หรือว่ามารูสลอก็ได้นะครับ I นะครับ I max cos กำลัง2ไฟนะครับหรือว่าตะกี้นี้นะครับ polarizing angle นะครับแทน theta P เท่ากับ NB ส่วน NA นะครับก็นะครับพอเข้าใจนะครับถ้ามีปัญหาอื่นใดนะครับก็โปรดถามนะครับการบ้านเขียนโจทย์นะครับแล้วก็ลอกแล้วก็ทำคำตอบมานะครับเดี๋ยวหาให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับสักอันนี้ละกัน605คูณนะครับปีที่แล้วนะครับที่เรียนกันนะครับก็อะไรดี homework alpha decay อย่างเงี้ยนะครับการบ้านอย่างรุ่นพี่ที่คุณเขาทำมานะครับออกแล้วนะก็ประมาณนี้นะครับจบไปแล้วเขาก็ออกนะครับล็อกโจทย์นะครับแล้วก็แสดงวิธีทำนะครับคิดคำนวณมานะครับโอเคมาแล้วก็ใส่หน่วยด้วยนะฟิสิกส์ใครไม่ใส่หน่วยตัดคะแนนนะครับทำผิดได้3/4ทำถูกได้1คะแนนนะครับพบกันวันพุธหน้าที่โรงเรียนมีคำถามอื่นใดโปรดถามสวัสดีครับบ๊ายบายครับนะครับใครไม่ได้เขียนชื่อก็โปรดเขียนชื่อนะครับโปรดเขียนชื่อพิมพ์มาเสียนะครับที่แชทเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ605นะครับเดี๋ยวรูดเก็บชื่อไว้นะครับประมาณนี้นะครับไม่มีใครลานะครับ605นะครับพบกันวันพุธหน้านะครับการบ้านส่ง
ก่อนเข้าเรียนวันศุกร์หน้านะครับโอเคไหมให้เวลา1 สัปดาห์เต็มๆนะครับการบ้านไม่สั่งเยอะนะครับ1 ข้อเท่านั้นนะครับไม่ต้องทำเยอะนะครับไม่ต้องถ้าคุณสนใจโจทย์ยากคุณก็ทำมานะครับถ้าคุณสนคะแนนก็ทำข้อง่ายๆมาก็ได้นะครับโอเคไหมพบกันวันพุธหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับโอเคso we have to quit the Zoom